Kardom don marlitum, pini abangke arsikjit lapen ining ta kangpik labangso lamarjan abangke, lasi lamarjan langdamde aphrang nangtum isi video clips do, labangso video clips langtha, laso aphi le a videos alamthe abangke chu discuss pon nang. Pini tu nephan alang ne abang jo. Lapu-an. Ne penan ahan ta. Avi aphik ta jo. Nahoi ne hana cholangrem po ajoine. Ne penan ne hana cherapdun amat. Cho pen aphu pulun lo ne penan hang ta rat atum lang jo. Hai. Rat atum nang sar no. Lang ne kan hini lo. Pini ke chipolo jo. Hem nanglut tho. Batai batai ne hana karplung ko an ne rat atum nang langprong nang langprong nang ram bang ave pini ke ne penan apran chuti jo. Ne choi ne pi nang raklap lo jo. Ne choi ne pi nang sek lo rong lang hoi rat atum jo. Ne hana cherapdun ajoine lok lo. Ne penan han cho pen pulut lo pulo. Avi aphik lo jo. Ingsai noi. Netum ta sayokji ajoine. Un an ke pini ke chi chi reng reng. Ningkan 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 hini kethom par en lo. Hotai ta nephan neke nangtheng pong. Jong heli lu netum boi thom ke tali si tu chedan ko ile bang chechak ni ke. Ne penan hang kerapdun ajoine ne penan aduk duk. Ne hana cholangrem pu. Nephan ne choi ne pi nang sek lok lo jo. Ne penan ne hana chelangdun ajoine. Apenan ne penan han ta cho pen pulut lo det lo. Rat atum mo langtha de. Netum pi pini pen pi ason tong aman pune. Chok chok chineng sai. Lasi don marlitum, nanglitum kadokave tame video clips abangke thek pon longlo, labangso video clips abangke hula a-victims mate kesung kephovek, kesung kachephovek abangpi si labangso a video clips abangke kache-en ponlo. Alangli video clips kache-en athe abangke alangli sai jokje si rat atum aphan isi a-proof kachepiji aphansi labangso video clips abangke alangli kache-en ponlo. Lasi arong abangke Virwar ahavar pulo, alangli penan amen abangke Kamsing Ronghang. Lapen alangli men abangke nanglitum Karbi Anglong Live along nangtum langdamnon, haladak nangtum thekdam longpo. Lapen alangliphan lapuson sai langno kechoklemji aphan pu kabor-i abangke Harsing Ingti. Lasi Harsing Ingti abangke alangli aphrang ahut abangke Alpha pusi haladak news along pen thek ponlong. Lasi Harsing Ingti abangke labangso animsopi aphan ake-ongdung arni pen alangliphan kaike apor tame kecholangremji aphan keverver abangphu lo. Alangliphan kopi aning kelangno tong kedo lone, lapen kopi tong alangliphan ketheklong lone, lapen kopi aning keso tong alangliphan lapuson asai keme kaike apor tame kecholangding lapuson alangli akemang kedo lone seme Harsing Ingti pu amonit abangke alangli ot chepalangno si alangliphan kaike apor seme la ilitum mangjir aphan kecholangremji aphan kabor-i mate alangli pen sai langno keklemji aphan ati kabor-i kaike ta akeret ding do. Lasi kaike apor tame alangliphan abangke lason chepatarver pensi dobomlo, lapen lasonsi chongthuiroklo, lapen athe kaita ri churirok asonlo. Lasi pini arni abangke apenan abang hem abang avephi, hem abang avephi avarsai cho-endunsi alangliphan abangke kecholangremji aphan kebor-ilo. Sitame alangli kopai keme pen ajok hala apenan abang sai kechongdatdam pen, sai kechongdatdam pen hem anerlo an nangchecho kevang ahut alangli abangke phodunloklo, laso kacherapdun amatsi apenan kachevang thekdet anta alangliphan abangke tengkheng dosi apenan aphan cho pen pukanglutlo. Lapu-ansi non itum Karbi Anglong arlo abangke so-arlo atum aphan kachenek kaholo angdeng non abangke nangleroklo. Lasi aphrang pen ta neli lam arjan along thanbom lapen ilitum kadokave tame news along arjudun longlong di. Itum Karbi Anglong arlo, arlosomar atum abangke hem arlo anta kedo kethakji aphan akesung dokok akesung kaike tame ok chekomrom angdeng abangke non nangletanglo. Non abangke apenan atum hem dokokkok anta lapuson kaphere meme ang-ang abangke non nangletanglo. Lasi Karbi Anglong arat atum lapen ke kethe keding atum lapuson abangphu atum aphan ke sodak pen ingsai vek nangji lapen alangliphan abangke pirthe kepadodunji aphan di a-ot abangsi pavedet nangpo. Athe abangke alangli lapu-ansi cheplang tangnaklo je apenan dokok anta alangliphan abangke kecholangremji aphan bor-ibom lang. Nanglitum kadokave tame lam arjan along theklonglo, mate a video clips along theklonglo. Ilitum mangjir aphan ape ari kadokave tame ingsek thanglo alangliphan kecholangremji aphan pu kabor-i. Pini arni hula itum mangjir abangke kopai kelangno ajok lapuson asai abangke alangli chetong nangkoklo. Lasi lapuson asai ilitum alongri arlo nangkejum put abangke lake itum lason keklemver atum aphan adi sodak pen akangsai pithekthedet apotlo. Rat achatai along rat atum athengno lapuson akangsai abang paklang thekthedet apotsi lapuson akesung abangke so-arlo atum abang chetong nangbomlo tahai. Lasi lapuson thakthak akesung abangke kevangji arni tame so-arlo atum abangke chetong nangbomjilang. Non ateng le lapuson kedamtang ason thakthak la kake apor nami tangka maha pen by that compromise pen kopi pen lone pen po hala culprit atum abang mang lo plot plot lapuson akelo plot, lapuson akepejok plot titi asai abang jongsi klembom pulo tangte Karbi Anglong aso-arlo atum abangke lapuson akesung pen abangke jok un-edet tahai. Lasi rat atum nangtum kadokave tame comment section along pachinivek tha lapuson abangphu aphan kopisi kevivek nangji ma lapen lapuson abangphu atum pirthe kedodun a-ot do ma ave ma. Alangli methang ahem hongthu along ahem abung aphe arum alongsi alangliphan kecholangremji aphan kabor-i pu abangke phere memelo. Lapen labangso atomon abangke lake isi chepatar jongjong lam jongjong pu kali, lapuson atomon langno ilitum along arlok along nangkedokok abangke lake ilitum ani atum aphan, ilitum angjir atum aphan kaphere meme ang-ang lo lake. Pini ke alangli pholo penap ke komat pone, pini penap ke la pholo penapdik ke komat pone di, lapusonsi dambom vangbompo lake, jongsi langdingding pulo tangte lasi lapuson atum aphan abangke langdingdedet nangji pusi neli ahin pen tame choningrilo lapen kethe keding atum aphan tame laso aputhak abangke action en peme nangji pusi neli tame choningrilo.